بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Nourdine Télé Damundani. Ni y'a fait ka silamaya ɲalon juna kɛ yama filɛ Damundani. Nourdine Télé abra silamaya dɛmɛ. Nourdine Télé abi lo silamaya dɛmɛ kuna ka silamaya la sabati. An bara sewa Nourdine Télé la. Nourdine Télé ayebra ɲala suma bɔ silamaya la sigiri. Ɲala suma bɔ silamaya la sɛkɛ ni mande fan bɛɛ fɛ bi. Anya ido gbela su ni télé. Nourdine TV ayebra ɲala suma. Nourdine TV ayebra ɲala suma bɔ kurusala. Nourdine TV ayebra ɲana suma bɔ bɛɛ kan jamana bɛɛ la kama sɔrɔ an ɲalida bɛɛ la su ni télé ka silamaya la sabati k'a fan ka don. Dalilu shitani dalima sate funa kira kirali kuna warate ani
ni faridu masate fona kera nabiye solona libatanye kiyama kene ka fona kera kiradi ala kira kanu balune kama uma ende mesolila momi kwalebe famala fe woisonko kafo momi kwalebe ala la kira fe woisonko kafo momi kwalebe la jisolo fe woisonko kafo nurudi kanu balune kama uma beki sonko kafo nurudi ni muso jamane kama uma ngambolo wilisa nurudi ni chabalu wature kama uma beki bolo korota nurudi ni kala nenu ne kama uma beki bolo wilisa ayande me solila ere jama soroto solila kala nenu kuma kala ma soli ala nabina la ma soli dal kan yambi kama soro ko la fili bali kan soro alhamdulillah ko na fibila no ya masala dia ko no ni kan se kana kana kan o wuli melo pioli melo kana kana ko ni melo a bara bele ben kan a sebe do bara bele wala ko sebe a ko ndo nden na fa alhamdulillah nen nale a wati bele len na awa ko de tan so bara fa glensa nan nale a wati bele len na nela na limanse nela kana na bla kan ko se wala man don na kana bla kan ko se londro na wala sina ka fo muso yala a dusu tra me kani ni bilibo ni biltro anya men kani amra men ko kra ko de lomas na molo di masele tele ko lomas na ko bena kala mara ka de balidi ko ni men rawdi ko ka jidi molma ko be si noro ko ni men ga jidi ko jan tele binani ko na la sona ni dabar kala men ko do ba ni men lon kala ba inshallah Allah dia ro dul ta dabar de bo dul ta di fa na la sona andi bensema nka ba ko basite wa aka wuli wala na mele to mala la feu parce que aramare sa to jima ni ka mana mano re na le la ko sa de na rasema andara ka jiwo soron ka jiwo mi wara donc ala ka te kuna sini juma masaka ndene atra jini min kan jibre fana to na mara bla an ka menta se do molo maya o fana to sina ko bona a min ka wati bela den la ka jira bara masaka ndene sa kuna sini juma da ba ni na ko dabar go men kra mfalen ka ta ka la mala ko ron ka ta ka re ka na ko mbanfa ifreke wa na yanti ifreke wa yawa ra ka mola ya ko malo parce que ya ko malo ne o ba ta bara mo men ka ara se be dola na ka yandi wudin grale akador la ka sallam anuye kankan groupement de tailleur de kankan na bayalidi na kontie lasne kabadi nalukan ye kene kan yambi yo kankan ka be ya kalama amran na de kan ke groupe ba kelendi ke man ni musoma mo ke me saba mo binani ani mo fla metrilo bibi mendo pranti mo wa kele mo ke me fla ani mo romla o yambulo men to e sebe kono anka wole lu swandi ka mo menu brasan lolu hasan romla ke barala ambulo alala dinya kono mandal brasé anka wolle organiser ka test kalku wala test kofliro anka mo bisabani mo lolu soron même brasé barala demsoni mo bisabani mo nani kiamankile wala brakal yadi anka diplôme d'alma dimashi temini wala badenu anna kuye mundi kramo fe anka lo maninkala koko ni ka ke ni mabraka ni kala fe ibulte koma anya braka ni slaleka anya latra ka na kramo fa ya latra nye sa ulu wato dunya kuda mendam na la sa ala di bondanda aluma woro anya nani anna kun folo lo di kramo fe aflana anu menu na lukrana anu metlu fana se me ya fana ka do kenya sama sabadi nyalo ando ka anna se o do bala ambulo mo balu ko lo anya men fala jamae yana nya kuma kundo ni wiya keda ni ndo mo ka kana do ta wiya ndo ni ka jamani mafla ni ben rawiya ko e fana wado ta ro tumara di nafa o boloma anna do wuyi anya do wu kala karamonya ka sibraka ala mo kera ala koson a jamana makara menna a zagine makara menna ayam fana makara sa andi bogbela صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم وجعل لك لين مدى على موجرة آمين
kilala bunden kolo ka kelnyane madala mo cheda kilala sahbalo ka kelnyane madala mo cheda kilaya molo na yimelo ul azmulu walijulu ka ala ne maluma ala mo cheda laji maliki muy bafrelo halla nema ala ma jilila jamame majine sayafrele ni be ko men ni salatu ka kan ka ala nema luma ala mo cheda men kende lu sin kan yedu ka kan do be antalo ni ala mo cheda sangare kondi do wuke do wumen keto ka do wuni ci alado ka ci alla kilalo ka banka do wuni ci mo balu do menu keda alafe jomme yedu woni kela jonjudu buto jonla fontele tomoni baba molo diana kuma fo wole senne ke molo diana ko do fanka ala kelela ala dunya jamani makonya ma ala mo chera sangare nya fonyo le bolanda do ala le kolo donaro la jinakalu anye sila alanye tonole alanye sila nyela lajine kalu nyantanka ala sosokoluma kama soro sarale ala sosola lajine kalu africaine dunia kono molu yeche alla kila fe dan fen lof samante men kila yake ni neema di dunia ma ye dunia bake bana budu mena dane dunia tekama lane malaka men dala wole to ko israfilu ay wati makono na ala ya jamarla wati mena budu wo feto sunya sabali la jinekalu africaine budu wo fe ko folo wole ye jote budu de yilan budu na fe ko folo wo kera tumami la jinekal di bori kamali magbe ko manka men bonne lama ye la jinele ko fente mali kono mali yendi yilan kal la jine magbe wolu fenendi ñom ben kure mali ko manka ye mali le kono ko fente la jine moldi to yilan bolo woma alada banki israfilu ye ko afe ko fulananke badinu wole yesa ya bududi na fe ko fulana wo kera tumami men senen ko la men senen te ko la bedi sayanene anye sila ala ye yani sayanate ni kera nyali kera badi inyo yire kabara temen ye kankan kaburu lolo ni kera tiyeli la badi
i ɲɔgɔn yiri kabara tɛmɛmɛ ye lajinɛ kaburu lolu kɔnɔ ni danfɛn bɛɛ sara tuma min ala da banke Israfilu ye duniya san dɔ tɛmɛnen kɔ k'a ye buru fɛ i kɔ wele ye wuli buru di ni buru wɔ fɛɛra tuma min cɛli ni muso di wuli danfɛn di wuli ka wa sara ɲuman ni saraju ta yɔrɔ idi adamadenw ye wolo idi wa molu ye wolo alu wasiji barasa alu seroro an ye cɛ ala filɛ kuma la sudunya bolo ma molu selen ko gbɛkɛnɛ dɔ k'olu ɲɛbɔtɔ gbɛkɛnɛ mɛn dɔ danfɛn lɔnɛ ne totɔ dalimari la latɛ jamari ma kɔnɔ na molu y'i tolo sinka tɔsɔbiya mɛn y'i bolo i y'o wuridi ka i bolo la bi i hankili y'o sinka bi kuma ni ma nin dalimari dunyara sakani an bante alaba men na ɲini ne ni jama ɲɛ bi o di kɛ molu dɔw dɔ kɛra molu dɔw ma filɛ molu totɔ kiyama lɔ kan lɔ bara gwɛlɛya a bara kɛ tɔrɔya di fɛn ti tɛ ye wolo bolokolonko tɛ ye wolo saramako tɛ ye wolo bɛɛ lɔnɛ wolo wasijilu bara se sorolu dɔ idi wa adamalu ye wolo tele biri maji ka wa adamal ni tele tɛ kɛ sibidi ɲa kelen walima nɔnkɔnfara ɲa kelen kunɛlu ye wuri la tele la kalaya bolo an tɛ sila ala ɲɛ molu totɔ kɔnɔ dɔ fili lɔ wele rɔ adamaden bara tɔrɔ moli ma kasi i ɲɔgɔn ɲɛ an ye bi tɔrɔya ni minala di n bɛ ma adama bɔnsɔn cɛ ni muso olu hankili da jamari ɲɔgɔn ye k'an ɲɛ wa an fa adama sɔrɔ k'o ye don an ni ala tɛ an bara tɔrɔ molu selen kɔ n bɛ ma adama ma kisi ni nɛma jirinɛba ye i komi layi badara y'a bankina ɲamɛ ma dunya waati bɛɛ wɔrɔ n bɛ madamada lasa bɔnsɔnw ma k'ale tɛ se bilon solo nali la kɛlɛ kunkurun dɔ ye ale ni ala tɛ ale ta kɛlɛ wo bannen ba o ma ban ba ale y'a ta wale hami dɔ bi ale tɛ se a bɔnsɔn makaran na bi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim adamal da fo mbe ma adama ye annuru bembali ledi ni ile kanyada ne lusulu na dona bi yankari fala jonna bi meni se donna ani marite o yiraka anna be madama da la si abon sonuma aliyu nabila nuhun soro awwal al mursalin kila yamul do jona aluwi makasi wonya bi ko do alni alate adamadin di kenyon ko alubase nabila nuhan yoro nabila nuhan fenanda la se moluma konne te se bilon solo na donina sabula lo menanka molu kili kal ala kili ne kalu yeche ala fe molu miso ne kuma kando alumason ala la kile bante yaro aluka ne toro ne nuhan toro nenko ne kam makasi mariye ngonna molu barantoro kando bele num baranse ye toro ya dolana ye halaki ji lanna molu malu ya lo ki bese kola halaki ji wole nane ka dunuya mina ka kando bele num to halaki ji woro ji wo wara do wola fendulu kan wola ka wulu toro wulu mako kenne nuhana wulu ka toro ya men soro ne la do jebi kono ne di bo kunko do bi ko ne nta wole hamindo ne tese mo gode talalla bi ne nuhan kundi bo lo nyame ma ko nyamir lanta de ma mune kan nabila nuhan kan ya wolo
tonya matanka ja tonya babu men lo hakelo tila ko ba ada fo adamadenu ye ali wan nabila ibrahima solo wole bese ko labi ala terile wodi adamadenu ba se nabila ibrahima ma nabila ibrahima fenanda yira ka molula konne tese bilon solo na donina sabu menan tese ne kila yada londo don namo balubolo kanya wa jo mayira jolu lesenen ko jo misen lesenen ko jo kumalu lesenen ko kwanya wa jo mayira di ya sokono jo soni jo mayira la gbele ya manne sono meno nka yira kamo balula ko mfadi mandina ko kun yendimina bi alu yedu yamma bi barani no kasron kun tun tendimina ko mo mena wiya fono ba sunya kelembo kile kisiko le gbele man katrete I dabla mo bore la kisiko do kone ka fo men ke ko kun yendimina kasron kun tun tendimina ne la danya kelen wo kuma la foya nendo ko ne kundi bar o do nyame ma ko nye mirlan tale ma bi ko ndese mo bore kisila lajine kalu wuya men lajine kono bi ani tuya men lajine kono alta si jala ne lu soma dabo wuya telero wuya draga wuya kapunu wuya do ki isi wuya do katilaro femen na to do namol ni alate wala ye astaghfirullah fodi alu ye men kani su ani tele alu yi semedo ni made yake selinyado yake limana yado kele meini alate ilwa ye lahara kenaka ilwa ye nimina wati ilwa ye kaburu kono ilwa ye ika astaghfirullah fo mena jimi o barado ni alate do ka kele ba ye lona tumami nimisa barana kontu ma lontu ndala jimi beido jaga jaju so mai nabila ibrahima ka jo kele do mina dina yaro mo balu tilero jo me ye yambi basi bile nani ne do ye bodoro surundo bodonendo men wana tala o mase bodo dala kala men fene na adila o ma boro wo dala ka boro wo ma kuni mire mabi ko son mambu dumene mambu dumene ka dogo ko ni nyeni ke me dumene la na si de ka ki to mo balla de fen fen lo idi ki pa ko kuma o tieni no de funi ka dumene ko nyasoro ko son mambu ala ma jombe kisida ma naka sika limana ya betie de kudun wo kono foni ala ki deme basi menu nale finte men gun kabu koni abram mo mentie ati bolo tiye ni fanka bara wara tiye ni masubo biri ko se ale jerema a yoro mendo a bolan fa ya lomi ajina fankele ne ma ko nye ko nite asin kele no ko nyambulo ma wala ko basi wo nole basi wo yambi konne ke dabari men na bone e muso kono na maki ku ya yi wuli ya wata yani bante nyamma ko bola dabari woni basi wole la bi jaharam basi wo yambi ibra tunya do fo sisen be do wudo kinya bi la tunya fo ko so iko yi muso ye na la ya lomi inna lilimana ya nenne ma wole la nenna ele yere ni sikale tere ele la nen tuntenna koni dabari ni na bokoro malala ni le folo seni yambi muso ye tunya le de han ne tunya ti mi kali be fenente tunya la boto la longele ni be ka ye longele andi boya onge la hawla wala quwwata illa billahi al-azim na foye bi adi kabanan ko bore ke bi fene bi jamala deni no abe kabanan ko bore ke bi fene men ka bo kalama lo tadi men ka bo jila bo lo tadi abe che bi fene ile funi na ko ne fani ngale do wi man tan do basani e galo nyewura me no la hawla wala quwwata
ila billahi la ele mena ni tiyeli kama jamalo saka ni nyeban kumanina kumani masamantole de saka ni nyeban kumanina ele mena ne tiyeli kama ini la mo men no nyonye kera ka wuli akama ko bi jamalande be tiyeli ke yambia bebla histoire do saka ni mbante ibolo fenta yi wuli nta fe few adama den ye mayele mako ne le kana sababu di kala yi wuli wa ba ne ko men do akabu yi mo ko te ala ko de fani men boto tere ngana bi be male tere nto nen sara la ala ko oblay na ne do branda ena ni tatiyeli benga maiti wuli ibakana bono oro kafu alado kache alado nabila ibrahim alayhi salamu o kanyada sulona donina kiyama lobe gbeleya ari kiyama lo agbeleya toli adamadin dafo nabila ibrahim ma ni le barakanya ne lukun kalabi anyan sina joma bi kuma nya jona ambara toro ambara do gbeden bi nabila ibrahim dafo me madama bon sonu yi alu yekuma misen dabla dalife me yambi akasiya modi lay badra ni kaye anyala gbeden fula amamade fula mara wulu gben fe jasa kono bi alubana alubimbala dia nyama ale don tesela wi tanati ala tesela mo re fula o tanati lay maligi ni do atoma alubana kuma buruburu kadaw mara wulu gben kawila ko odi be lay badra ma bi fe ninga igbeya na iwuri sei ma se ngolo na kuma fena mama be ye fena nei be woro ka fo ala do ka che ala do nabila ibrahim dafo mbema adama bonsonu ma nete se bilo solo nalila alu bori jona alu wa nabila musa soro alu bo wa nabila musa soro nye kuma ni kono kisa kuma donale sandi se la nyinema nabila musa da fo molu ye toro me yalu kambi nete se bilo solo nalila de ne musa tese bilo solo nalila nyawunya alu yi teriya ali wa nabila isa soro nabila isa mena ko damina kera kabana ko bele di mena ko makabana alamadenu bolo du koloko ka makaba dali mari yere bolo nabila isa jangaro keme fulani ko o basidira jache mema ala bolo wala ye isa di alu yi teriya jona ali wa nabila isa soro jalni musulu di kenyon ko kase nabila isa kisini nema jiri nema yi nabila isa da fo molu ye kale tese bilon solo nalila nyawunya mune ko son kale tese solo nalila ala bana la dalilila du kolo koka manton don le nane kanne isa mina limana ya wala ne ko juya ma alubara limana yamma ala bulo odulu kanche ala di ne salima ala manguto yama dulu kam mina kam manguto ala de nyala ala salima de ne musoluma wokun ko menu lanen ne kun wodi manto men no mina la kanche ala din sulu mante ala lanta murando ala salima de ne musoluma ulno to men lanan na wodi cho kasora woni ke tenna ne kudi bo wo to wododi ne di bo manguto wododi bi ne wole hamindo bi ne wole kono do fili do bi wole ko so nete se mo bode kun kala bi nete se fe chrétien catholique molu ni kala dina mirisi ne yenya ku fo molu bene alubara asuba suma ye bene ni ka chrétien ni catholique albela dene dina fabon chrétien nu koni ni ka wulula dina mirisi ne ye dunya kono alu bena dole alu tenyo na molo yala alu tenyo na yerabina alu ti bola nyon kono alu ka dina gbede mo fene bunyanya ni amina nyalo no islam do wotaro
nte wala kafiru ko nte wala kono do bolu ko men ko kalimatu shahada men sone kilama men sone qur'ana sura kemene suratan nanima an gban san ye nyon sentala ni kila la dina garanti ni ta ala yere bolo sala dina bara fase dun bolo ko ka silamaru yere la bembali yablo woro chrétien wulla ko le bara senindi 24 silamaru la kote nyen sarala mulula mo kasuro de nyen sarala mulula alla wati brase 31 brase chrétien na kole dina gore mulla kole silamol la kotere silama den fen kasuraro kansara chrétien nu fenela kansara catholique mulula nyafo alu nyana alu yebara men ka molu bundu lonto laharali koni ka moyi dina ni islama ya dina chrétien ya dina akara dina susudi o bebe ne memma ko adamaden jowo ye nyumaya adamaden yi mabo ko juwu kelula adamaden yi mabo dolo ni droko la chrétien yere be bumbuni memma olute dolo fe alute droko fe olute sunyali fe silamolu fenen ka kan ka woleke alu jogodi kwana nye wati meno chrétien men ye ya nalu tolo malo ni radio la alu yido jalu ye 24 ke alu ye dolo sembwaro ka droko sembwaro alu ye kenyon fe comme alu ya kanyame makoroma alu yi janto nyono alu yalla salike bunyani tembe ni kambendo silama denu alu ye ko alu jerema ni makuyi jerema ni tere da 24 ni 31 no kiyamalon lo mengbele ya tonni daha men soronto wolo asoronto alla kila de fe ele sentaro ele mensra ni 24 ni 31 no sentaro kramo sur le côté confi kumale makara konen duzute bolan ni kramo la delo fe ngara nenteli koni mokara ni lalla deba magili nduzute bolan oh 24 men nato tenelon ni silama de mentreraro ni tereraro kiyamalon solo nali bawili ele sentaro ibeto manyimakoro ni soro na 31 ro ele sentaro ibeto manyimakoro ala kelempele ala mako ye dina menfenena lahara kenaka wole ye muhammadu dina to sitema fele fo kila la dina to ben na to kila la dina le kof kisini ne majiri ne mai Nabila Isa baka ya solo na donina chrétien aluku sane mo bunyana ne la gisolo bara tama ka Europe tama église belebele menu ye Europe kono Allemagne jamana ka Allemagne redu kono capital kono mbarado église wo kono kado Paris kado église lu kono ko wa Amerique ko wado église lu kono ka banka famuya alu ye mende analu ye menka nka men soro alu jogodo wole ye nyom bunyadi alu te dina bere mo do yala nya susula denemba ila biento bunyani gbili yalela nelu don to karana nelu kamen lo ka kabakudun ta ka nyoma bu olo chrétien barla fanyo Nabila Isa kanya nenko aramaden da fa Isa ye Isa ele ba kanya bilon solo nalila edo mara ankoro rafili ele men na ko keni kabanan kodi ini mo madali nyakelema idali wati keni kabanan ko ledi inna ko ni fa ko o kabanan ko ye molula ni le kanya da dunan ni ala te jombe sebi akon ni Isa tese ali yuwa fa abullay den kesro wole ye Allah kiladi dan findo somanti menyo madanyo brete dana aliyo sorombi wole bese molu talaladi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jama ba sama yoro men do ikoro anoro di do mol ni telete ka do bodo mina molu wosijila ko be kayama hasidi yakuma ko be kayama tede kafo ko be kayama tede alfa kone dunia sumeno villa sidi bele traitement na yesuro beka yamani tedi ala le ko la nyine ka molu bla nyonye wono ka fo ala do ka che ala do alla kila le be molu solo na don ka do monni ala te kiyama kenaka koni buruku damayi wulu fene semboni ne kila la solo na don do wulu setaro o molu fene yi ha bi la nyine kasia nte kuma wala nyonki bi ala la diela
mo brebra nabi mena tibito wallahi billahi talla asini den nafani o yambi mo deni fenende onde sorasi o ire woni kala ala bulo sorasi diko sorasi ba dunya bunya beti yani fo sorasi la nyom bunya o matiya ko ne woto to kan kono kuna sini woto na jangaro tol mafulela wala gardien men soro do ndala men gardi tala dala wollo nen tunte duma o tere sani du tele ability doloro kujuya ibrana bayti mamliye ka banka njere konte do na ko leritende ko ni do meno nga kunti kile ngonlo ni dala ila moy ko konte do na awara telephone ndi ko ka telephone ndi uma telephone ndi uma kunti ko moy ko kwa nya mamli la ko ni ka nya antenne yere la fe dolo la hawla wala quwwata illa billah adolo janyo mere ba dolo mi nyo mere ba dolo kuta odu wi bori do non ko ka wo mi na la neto mi na finte deno anye dolo to anye dolo kute fitna la fe hali bala wu me yesira wobi yila me yesira wobi sira wo kanu lutiru nyina ni denne ko ka dembe to menduma menye be itake ni maside na kasila idembi la kasila mo bayaro etima kuna ko ni kayde na mo jonyaro abake horodi ni ki de na mo horo yala imagben atana ko natiye ko luma ale be sa jonyaro droku brake somi sembe fadi yabodi falu tela mena oko korolu tela mena oko benolu tela mena oko nalu tela mena oko femenu tayirobi firakise femenu tayirobi dadisi ni tumba o temolu motere la wuli la oko o barake droku do parastamondi fengere fenembara nabi ko uruzi fengere fenembara nabi ko pano wole ye demisanu kambi pano soleil menye yoro la kene yaka alu ye firakise wole teka alu kune kambi ka koli la oka ka fula do ka tele bay wune furun kota adi tamasa nindute olo koso ni bona ila mamli ni la moto kan watinna ile bo soma ko wi mako nyini ko wi balu nyini yoro ka bo soma ka don wurana hanni ma wori soro ni do na ko mi soro mo machila ya lo kala ni sola fene la yi ala tando anye dunya la wati meno hanni le se yi bori nyala bi menu fanne pano ni uruzili lo ni no be na nyoma adu wi se ni bolo ka de ki bo mo yaro ma akala mako jila bo men keniya anga fa ala ye wolon ka hinana jiwo mininko esidam menji do sokono jamana kona bara wara yende me kolon dala kanin koro ye do wala ama bolo ka di me adi ele la tunya te wori ba ile dia nan kote ono ka fa ala do ka che ala do he moluta ke ko yima kala se molu ma woro chrétien wole yanebi andala tibisi sa journaliste ka bade na lui si lui ma foi te se wala kaluto abo wa kaluto molu bota kalamadi mol te se wala kalama koni na la sonla aidi wo yesisa kalimatu shahada di do mabi ka hukun libi ka banka kenteri di ka madonna salama yakono o baralla kila la dina molu o baralla wulu gambi ala le ka kennete ne ko le ala yen ala mbiri madia ne ko me makina la dina ni wole yetu yadi te la do ni wole yetu yadi ko wole maflato lahra kenaka ne fanka bani wole la anye 24 ni 30 mema akabampe ye modo blan harjelo ni men fara kila la dina mulla ayo kuma to isa ayo to kele bulo men ne ko akabo ma ala le kandala wodo ka fo ala do ka je ala do o kuma bi lo je mbedu woki nyebi ni ala sonda itubi ni nko mbulo yetande mbulo yela jikoro ni ala sonda elebe ka fo kila manto nabi ka ke kila la dina modo de bi ka banka ke nurdini jihadi de ndo di bi ka la ala fasabal na de membolo ka koni islamolo alu menu side alu men tela tubi labi alu tubi ni nkorole jenni musulu alu tela tubi labire alu la tubi ni korani neke to mena tubi lani atere dolomina neke to mena tubi lani atere ala tanalu kala ninko la tubi islama jamani tema o bonen ko tubi noro talaya o bona ki matama ano jama kuru men yela nyala ni islama jamalu o wada atemen dola bari la go aka islama dendo do toy wana dina la mfuna leba ama kafula alla kila mama to karana mato ne jogole
ele sine to lo molo nena kuna sibidi ka lo ino suro te la nyamma ala ki lo ki yere lo ino menne mina hal na wara ne make ino itu wona choku wi bu yoro me ndo hal ni muso ni din no maki yela ala ki lo ki yere lo ko ni moti die nan ko be ke la bi die nan ko be ke mun fan ko be to foro demisenu anyan janto yere lo wono ka fa ala do ka che ala do o kuma bi lo ceydi latubi sise isi ma fa fase nin do mani latubi la basiti tesila monu ju tesila o bale ane o kuma bi lo mede to ne o fanana ce kona ke wiranda da bari ay bule alhamdulillah wura di anye basi me fenen bona o ye ba te o fanay oro mede to ne wala ka fo ala do ka ci ala lo Nurudin ko to so biya men na nalubulu kono do fili brawo abunu kono wallahi billahi tallahi nyagba me lajina kono bi bolo fakile ye kono kirin taka yila me lajina kono bi bolo fakile ye kono kirin taka an ladwa wu cende menu keido nyeme nyininka alalaya lajina mwansalu lajina famalu lajina kolatelu naluma gbekena ni lon lajina makarambadi naluma gbekena ni lon ka gbekena ni lon lahara lomba se alumina yoro boto gbekena ni nabulale lo wallahi billahi tallahi karamosulu likote lajina mansalu lajina fentilu lajina kolatelu naluma nurudini gbekena ni lon lajina kododi lakira lomba se alumina yoro boto gbekena ni nabulale lo dimasi kurana le jina ya kabanka ajelibo men ko ka lajine ke tala ulu baba la planu tracer la few kramo solo ba bonye bola kameni ba hannalu ka tele binan de jaka ba tinya dimasi do kelen pedo anye wole maya koni memara lajina ko la dangoya e te lajina makara malu te de menadi fo men di taso ala wulle gala makara nadi adi woro ka fo ala do ka ci ala do anya fo ala no ka che ala no anya menyini na ala fe woro bi ala no menkela Nurudini nye wole fo ko do moli bunya anye bilia femfe ni ya fe kake Nurudini journaliste di télé comme radio alu la diplôme déposé na administrateur fe kabakunati kabaila mo tata ba wora nyawnya kana tebe mo mwanka mo kate mo kana konodo dilu ani men sene daro dilu ko tedi konodo dilu ani aluko lo yemen na yewulu ta fase sarata mbulo ka daluma ko na nyewulu ma lo kana mo ile nakani abrama wono ka lase jama ma woro ka fo alado ka che alado mansa dugone mansa lankene moyane muso fenfen na lembi den soro muso fenfen na lembi ni le banen den soro ne la den soro wo ko baraju kela lu baran ma ko bu ide ni mamare nu la ka la yila ka muso lu bla furusa jite kono ke demisenu baraba karana ka lu bla yila ni jite muran kono aluko ka lu baraba karana hari jegbele ya barana saluma koni demisenu ta ni ka yenna do wo nyarana lu fe bakan to ko fali sungudu mi ci honga adi ba muso nyuma dala bala kadi mansai la mona muso nyuma dala no la kadida mansal la mona ni wulu banna wulni na foloti le muso nyuma dala mona nani loni kelalu ni wulu banna tayiri men nani be alu ko tede tayiri ni locataire lu widi dala budumo tayiri mi nani widi dala budumo oro tayiri la dandela haliba la jinde do mari say dantela ni école men loka ma foli yango gango kankara kono men nani ne tayiri kunti men nani hal nana ma ken ko karana ka babe ko karamol dumai oro alamani ka kana ala fabadinya kan ila kuma masi ne do amaboyantolo la abone kamendo abone tomendo mo bayakan ole boni hidabi oro nya folu ye mbolo ye tan ni mbolo ya ilaji kolo mamadi kaba men sineni mo kono do boli nete mo tello ya men kan lonjuna kasalo mbone muso sungudun fen ko folo katre nye meto na alele tere wila fani kala la dala sikre tabola ateri interi kolole ko nta yela ko
ate fanin kara wodila na lamma ko ate kala nya susu ma ko akoni musoi bulula itu ko ma widi lo na fora nya ku itere ne 24 ni 31 njasere tasere ndefuli ko ndi tere woro anya fo ala do kaache ala do anya sila ala nyabi den soro musul ni luti menu nale dem se menu nale ni baraju kene menu la mbe jola bo sisa ka joni la dabari mena bole kala nyeta mayibo mori jugu beno mori jugulu albi yetubi albi yebo mode no tiama ali qur'ana sura kemene sura tanani iba mo kile na nya iteba nema la dunya ani lahara mori jugulu ni ki la moni fi yaba mo de no tinyala iba ke wala lahara i bonsonu minalu ye wakile ni ki kolo i bonsonu la ele bani ndulu bonsonu tinyala ni te dunya no ala be julu jugu sara italula ala ye julu sara mansale di mori jugulu bi katime site bate ya ko meni koti ya ubali karamo solo le koti alu yala kalibeye muri me isisi ro pesi ka bona ikra ne kantoma hanni ni jina le be dumuni ke fekele no wala ma ni jina be si lafen no karamo solo kantoma billahi ben kalibi kanto di mori jugu be manalu be se kola Suleiman Siribe mbato haja Mariama Siribe mfa laji Usman Siribe na mori jugu ni mori jugu la bato lalu fen ye yanalu be se kola alu yen toni ta yalo ya jalla katime kono ni sedanna no wakaramo ya minima ni do masi ina isi mbolu kuma yela mando kamulanyo ebe simona ema yalu tere bate maslana ko kolome ya ko fiente bilalo ko fu nyama ba fo tama de me nyawudi silangala kabini Nuruddin ko do minala anka dimasi ko mol do mina don gimbase aldi tama den do slando mina ka wulo bolu hankilika memba do sokono o yila na jeredi ay horodo filla hali fadiya bonyuma ay hamina o tala ko do kana bara Nuruddin ko o bali o te bate ya ko kolome ya nyafiente biaro nyama te biaro woni ke jule betaro kolome mbate alu ya fo beye ko ne le côté budu baba fait la si côté nko we modo le latiya budu ba fait si côté nyenne o tey ikeda ala fe make ala fe wole kolome mbate ya nyafiente biaro nyama te biaro woni ke jule be karo wala mara ala madia soma lumara saluma men ko ki tabola yenta duma alu yemi jomi senten ni jokumatilu alu yemi hankili ba jangoro fadite dala ibe basi soro mina he seku sise feme mbona ta ina duma seku sise nadi jona ngana kuma basima ani ala bato baluma katra la nente nyakoro nadi ba ti ko do aro ko musulu nyato yela molo ka ba ko dale ne nya baba feme yela ni musulu mo yoro tono le karamo solola chenadi ya la gbekana do molu yayi men fenen baye ibaye dabari tebarele le nya kama ko ala di dunya ko dabari si nya la o banene bi fe ka fo ala do ka cha ala do nadi mo kana wayde nda mu me buloka sisa ayi ma fayro ko ala kilempele fulanante mansanina abe sula ko mota demena abe tele labo mota demena mansale dunya la chewuli luma karamo soro le ko moru jute bateya wallahi billahi tallahi ikana da katime loma a sebe ifadi koloka ni ki tolo modin do tiya la ninkoro mbafo alanye abi mina yani sambante ele morke ele mentiri sisi do gosila iwani mi yemi kato na ala talema tuya le de hanni tuya timi kali ele mensi ne mbongo na ye ijere maslanka nyenne de wila katimete maye baba di yele maye imi no baye la haralo kisiti ye che ala le fe ala ko le tuya ne le côté ne na mano ye me la katimete sunno nye yanta wala njabala alu na dabali men fena boni musoko no omi konage basi bala boka alay kolo dabari juumem boni imuso fadila alabolo yo fene na boka la basika sise alabo ya alay okay eten la gwedo enete muso kana bon kama suya ala amado gwedo wala ala yoro
Bon y'a lon na même ma ko Mori Jugulu masilali basi juba ni tera même bolo Mori lu bolo fen fen tera bolo mala ko makabani Allah Mori lu bolo fen men fen la n'intérêt basiga e baba yo fen na bo Mori Jugulu bolo fen wala fen na ne ko laka ya bela bo mana gbe wo mana bidonu wo ediso fen dala kala na ka tra da be sala kala mune ya kono tulute ababa molu bona ka molu mako sagota ada bolo mamu ka yere fere mamu tulu wo tulu do ken fe mena jon kalo tendi ta ka ibero bi o bale moy be talabi fefefe dabari men boni muso kono wole wole Allah basi wi ko voilà e ma lumolu ya ko fi nyuma tew bi mam la yey ka lumoy ay la boy ko nyante lumol la voilà mori lu bolo fe mori juglu bolo fe o fene na bo voilà adiara moye bate betala amadia moye la jine betala karamo solo yante walante walao ka fo ala do ka che ala do ma sise ake boro do hinanya na barato nya solo na tendana na barato nya solo na ake boro ka fo ala do ka che ala do molu yiwisi hina yima fa molu yiwisi alu yima fa ka fo ala do ka ci ala mara alamadia mansaba mansawa sale molu lu bolo fe o korota wala wuli ni ne betre ali soma ke bolo molu lu tale o fenen la wala bolo ko nay akoma ka banne de wala molu yiwisi ay wisi sina nyana baranya solo olo mune fe ala samara be wisi no rosa alu wisi alu ma fa dabari men bonne demuso falila kunsile dabari nima abake dumuni ma kunsile yama men mara foto talu yama fle a kunsi bonne ne comme adamaden kunsi bonne nyami abake dumuni na kota abeyele kana na kabulu la do akando la bolo bese sima ma tese bola demuso yere quand même foyi kolonji mi abolo ni kayen ka miri do kolom ala le duena ko men kolon na kolo dunya londo na to lajine gouvernement bané ilo la bekene ni ko labi alu ya sebe tarugo ro kabla dunya londo na to moldi bo arabu jamana ni to bu jamana luka islamar yemen di islamate mendi kana kolon na ko nyanyini edi gouvernement kameko ko ka ninke oto fola da ila kandobo ko ga ke ore ka woni la do eta billahi hadike na ma che few wona soro nyejina le kili la kolon ma ala mala nyini خير الخلق كلهم
وسلم